Jikok padi manjadi, usahlah adiak ragu, ka den kabek jo tali basi. Baa Diak, ajo kabek ko ndak? Kamarilah jo kabek kandangan. Inyo jauah deh, tapi inyo dikabek. Den manjadi bungo. Uda jadi tangkainyo. Jikok Uda baduto, bialah masuak narako. Den mandi di hulu. Uda mandi di muaro. Kok mati den dahulu, samo anyuik kito baduo. Piak, bapalapian jo nyuik beko, ugi Piak. Kama Piak cari laki-laki nan bantuak ko ko. Jarang basobok, jarang layia lo ko nyo, jarang lo tapanca. Ugi Piak, mailah, tolonglah jo ah. Biarkan ku hanyut dalam perasaan hatimu, kalau aku kelelet anyuik, baso Indonesianya. Kenapa bisa begini, aku juga lah tak tahu. Kau pintas saja di muara, kita kan bertemu. Jika Tuan kederat, tolong beli ketupat. Jika Tuan mangebat, tolong dikebat erat-erat. Usah bertanam sagu, kalau padi manjadi, usahlah dedek ragu, ka ku kebat jo tali jawi. Eh, salah Piak, tali basi. Aduh, ini gara-gara abang grogi ni. Ya, karena adek malamuah aja tu ya, nah. Dedek manjadi bunga. Itu ajo jadi ya. Jika abang berdusta, biar aja masuk neraka. Dedek mandi di hulu. Ajo mandi di muara. Kok mati dedek dahulu. Ah, itu musibah namanya. Ah, itulah nasib dedek tu. Ya, Dek, sabar aja ya, Dek, ah. Tu nan ka lamak dek babang aja namanyo itu. Tapi katanya kalau cinta itu sehidup semati. Ah, kan sehidup semati hidup Piak tu. Ajo iduik, Upiak mati. Hah, baa tu jo? Baa kok mati lampu ko? Sia mati musik eh? Ah, ya, ya, lagu tu sudah kan ko doh. Minyak diesel habih jo. YouTube Ajo Buset, subscribe. Ah, di siko ah.